Tujuan kami melakukan kegiatan ini adalah untuk bisa berkontribusi kepada orang-orang yang tidak kita kenal. Kita memberikan darah kita untuk orang yang tidak kenal dan mereka pun tidak mengenal siapa yang memberikan darahnya atau siapa yang mendonorkan darahnya. Dan juga kita ingin membuat suatu arus kemanusiaan di mana orang itu saling sayang, saling menghormati, dan juga bisa saling berbagi akan apa yang Tuhan sudah berikan untuk kita dan kita berikan juga untuk orang lain secara gratis karena kita terima dari Tuhan juga secara gratis. Dan harapan kami ke depan adalah semakin banyak orang yang ingin berbagi sehingga bisa menolong semakin banyak orang lagi. Iya. Obrigada barak. Liuliu agradese tebes ba grupu FFG ninian, ne'ebé mak organiza ohin loron maluk sira be hala'o doasaun raan iha Timor Plaza, hodi bele ajuda ba ita-nia pasiente ka ita-nia maluk sira ne'ebé mak oras ne'e moras ospitál, i presiza tebes ita hotu nia raan, katak ita-nia raan tuluk ida bele salva ema nia vida. Entaun, hanesan mós ohin loron ita hala'o doasaun raan ida-ne'e, katak ita atu ajuda ba maluk ne'ebé mak interese tebes para ita atu fó raan ba sira, liuliu ba sira ne'ebé hala'o operasaun ruma, karik la iha família ruma ne'ebé mak fó raan, husi ita-nia voluntáriu sira ne'ebé mak fó raan, bele ajuda sira hodi salva sira-nia vida. I mós ba sira ne'ebé partus, karik presiza tebes raan maibé la iha família ruma ne'ebé fó raan, husi ida-ne'e ita bele ajuda ona sira katak ita ida-ne'e hala'o hanesan karidade ida, hodi bele salva mós sira-nia vida liuhusi raan tuluk ida ne'ebé mak ita fó ba sira. Ha'u husi parte Hospital Guido Valadares ninian, iha Departamentu Banco de Sangue, hodi sira hotu nia naran, hato'o obrigadu wa'in tanba ho grupu FFG ne'ebé mak organiza hala'o doasaun raan ne'ebé di'ak tebes, ne'ebé mak ohin loron bele hetan lubuk ida ne'ebé bele presiza, bele sei bele atende ba iha pasiente liu na'in 10 ida nia vida. Di'ak, agora ami husi MADN hato'o de'it obrigada mós ba sira ne'ebé mak halo asaun kemanusiaan ida-ne'e. Ami hakarak oferese ami-nia raan atu tulun ema ne'ebé presiza tulun. Ema presiza raan, nu'udar ami ema mós, ami hanoin mós ema ne'ebé presiza raan, atu nune'e ami bele ema uza ho di'ak, moris di'ak fali, liuhusi atividade ida agora ne'e ne'e. Ne'e duni, husu de'it ba ne'ebé mak hakarak fali oferese raan para bele ajuda ema barak, tulun ema barak ne'ebé presiza, ami husu de'it ho laran luak mós bele ita hotu tulun ba malu, fó di'ak ba malu, iha ita-nia rai doben Timor-Leste ne'e. Ami hato'o obrigada ba ema ne'ebé mak sira, ba sira ne'ebé mak halo hela atividade ida-ne'e, atu nune'e halo fali hamoris ita-nia atividade loron-loron nian iha atividade sosiál ninian. Ami hato'o obrigada ba ita-boot sira hotu. Obrigada.